Nos fatha croeso cynnes i'r Oedfa'r heno. Chi'n gweld y dan ofal Emyr. Ni'n gofyn bydde Duw yn bendithio Emyr ac yn bendithio ni hefyd wrth i ni addoli gyda'n gilydd heno yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Cofiwch bod yna baned ar ôl yr Oedfa'r. Yna gyfle i ni gael mwynhau cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Cwyddiadau ar gyfer yr wythnos, mae'n y gwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn ag ar-lein am 7:45 ac yna cofiwch bod yna gwrdd aelodau nos Wener a ni'n mynd i gyfarfod yn eglwys yn Llanisien ble mae'r clwb plant wedi bod yn cyfarfod y tymor yma ac ers ni werthu Harriet Street ar adeilad fyna. Felly hwnna nos Wener am 5:30. Gobeithio bod fi'n siŵr bod bydd rhywun yn rhoi'r cyfeiriad ar e-bost neu ar WhatsApp fel pawb yn gwybod ble mae'r cyfarfod nos Wener am 5:30 yn Llanisien. Felly does dim clwb plant yn nos Wener yma gan bod y tymor yn dod i ben. Felly diolch yn fawr i bawb sydd bod wrthi yn cymorth gyda gwaith y plant. Gwerthfawrogi y gwaith na sy'n mynd ymlaen. Mae'r paratoi a'r gofal. Mae'n lot o hwyl gael bod yn y clybiau plant, ond yn gwybod i fi bod yn lot o waith yn gwerthfawrogi y gwaith sydd yn mynd ymlaen. Cofiwch bod Castell y Mis yn mynd at yr Wcrain. Mae blwch fan hyn yn y blaen. Llwch chi roi arian parod mewn ar gyfer gwaith yr eglwys. Os eisiau roi ar gyfer yr Wcrain, yna sgwennwch hynny ar yr amlen ar owch y rhodd yn yr amlen. Sil nesaf wedyn, does dim ysgol sil gan bod hi'n wyliau ysgol. Bydd yna gymyn gan bod hi'n sil cyntaf mis a hefyd yn gyfle i wahodd neu groesawu'n ytrach Gwydion a Catrin ac i sefydlu Gwydion wrth i fe ddechrau ar ei waith fel hyniriad yn ein plith ni. Felly cofiwch am hynny bore Sul nesaf. Dyna'r coeddiadau, felly fi'n gwybod, felly gyrwch ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni diolch ti'n fraint sydd gyda ni o ddod ger dy fron di, y Duw byw, y Duw mawr, y Duw tragwyddol, y Duw sanctaidd. Ac ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod fel i ni. Adlwydd, ni'n gwybod, bod ti'n gwybod beth yw'n cyflwr ni heno. Ti'n gwybod pob angen sy'n arno ni. Ti'n gwybod yr holl bethau sydd yn gallu llenwi y meddyliau a'n calonau ni. Ac adlwydd, diolch i ti'n gyntaf, bod ti'n gwybod beth ni fel. Dy fod i hefyd yn dymuno yn bendithio ni. Bod ti'n dymuno dod at bobl fel ni sydd yn y natur, yn gwrthryfelan derbyn di. Ac eto bod ti'n dod yn llawn gras, yn dod yn llawn cariad, yn dod yn dymuno rhoi bywyd i ni. Ac arlwydd ni'n gwybod mae beth sy'n angen ar ni yw y dygariad di, y dy ras di. Yn yr arglwydd Iesu Grist, yn y waith a berthol ar y groes drosto ni. Yn maddau pob bai yn derbyn di, i ni. Yn cymryd yn lle ni ar y groes. A hefyd Crist sydd wedi atgyfodi. Yn dinistrio grym pechod yn ein bywyd ni. Yn dinistrio nerth a pwer marwolaeth drosto ni. Fod ni'n cael bywyd newydd. Bywyd llawn, bywyd tragwyddol. Trwyddo fi. Adlwydd ni'n gweddio heno. Wrth i dair di gael ei agor i ni, wrth i ni daddoli di. Yn ydi ddangos ni mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n cael rhyw brofiad ffres ohono fi. Falle bod y pethau ni wedi clywed, ni'n mynd i glywed heno, y bethau ni wedi clywed o'r blaen, ond ni'n gweddio bydden nhw fel newydd i ni. Bydde'n calonau ni
yn cael yn llenwi gan dy gariad di, gan dy ysbryd lan di, a bod ni'n gallu gadael y lle ar ddiwedd y noson, a dweud, mae da yw'n Duw ni, a bod ni wedi cyfarfod gyda ti dy hun. Arglwydd, ni'n dibynnu arno ti am y pethau hyn, ac felly ni'n gofyn i dy ysbryd i symud a gweithio ni'n plith ni, fel bod ti'n cael dy ogon iddi. A ni'n gofyn hyn mwyn enw Crist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ganwn ni dyn gilydd. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad rhif 23 ger bron fy niw a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llawn dilith. A'r ail bennill yn dweud hyn. O Satan ddaw i'n bwrw i lawr gan feio ar fy nghalon ddi. Edrych a fri i weld yn awr yr un sy'n cuddio'n beiau li. Am i'r di eog fynd i'r groes, caiff fennaid eog ei ryddhau. Duw, y cyfiawn un ar sail y loes. O'i weled ef sy'n maddau mai. Geiriau gwych. Nawr ni sefyll i gannu dyn gilydd. Oen gyfod dwi'n naw, cyfiawnder perffaith I mi yw, yr ydwyf di gyfnewid mawr, feny'n gogoniant rasol ddiw, yn un ag ef ni ffreng a fi, a'i waith y brynwyd fennau drud, cuddiwyd fy mywyd ynddo grin, yn rhys fynyw a cheidwad ni, yn rhys fynyw a cheidwad ni. Ni am droi heno eto I lyfr Genesis. Ac ni wedi cyrraedd pennod 20 erbyn hyn. Felly dal I fod yn edrych ar fywyd Abraham ar hyn o bryd. A mynd I droi heno Genesis pennod 20. A na I ddarllen y bennod ar ei hyd. Dyma air ein Duw ni. Ymdeithiodd Abraham oddi yno I ardal y Negev, a byw rhwng Caerdydd a Sir. Arosodd dros dro yn Gerar. Ac yno, dywedodd Abraham am ei wraig Sara, fy chwaer yw hi.
ac anfonodd Abimelech brenin Gerar am Sara a'i chymryd. Ond daeth Duw at Abimelech mewn breuddwyd nos, a dweud wrtho, fe fyddi farw o achos o wraig a gymerais, oherwydd graig briod yw hi. Ond nid oedd Abimelech wedi nesau ati. A dwedodd, arglwydd, a leddi di bobl ddiniwed? Ond ni ddywedodd wrthyf fy chwaer yw hi, a hithau fy mrawd yw ef. Gwneithim hyn a chydwybod dawel a dwylo glân. Yna dywedodd Duw wrtho yn y freuddwyd, mi o'n ni ti wneud hyn a chydwybod dawel. Cedwais unai di rhag pechu yn fy erbyn, a dyna pam na adewais i ti eich hyffwrdd. Nawr o'r wraig yn ôl i'w gŵr, oherwydd proffwyd yw e, ac fe weddia trosot, fel y byddi fyw. Ond os na roi hi'n ôl, deall di, byddi'n siŵr o farw ti a dylwydd. Cododd Abimelech yn fore, a galw ei holl weision, a dweud wrthynt am yr holl bethau hyn. A chafodd y dynion fraw mawr. Yna galwodd Abimelech am Abraham, a dweud wrtho, beth am wneithos di ni? Sut rwy fi wedi pechu yn dy erbyn i beri ti ddwy'n pechod mawr arna fi am teyrnas? Rwy'n wedi gwneud pethau i mi na ddylid ei gwneud. Dywedodd Abimelech ymhellach wrth Abraham, beth oedd yn dy feddwl wrth wneud y peth hwn? Atebodd Abraham, mi feddyliais nad oedd neb yn ofni Duw yn y lle hwn, ac y byddent yn fy lladd o achos fy ngwraig. Ac yn wir, fy chwaer yw hi, merch fy nhad, ond nid merch fy mam, a daeth yn wraig i mi. A phan barodd Duw i mi adael ti fy nhad, dwedais wrthi, mynaf y gymwynas hon gennyt i ble bynnag yr awn, dywed amdanaf fy mrawd yw ef. Yna cymerodd Abimelech ddefaid, uchen, gweision am yr ynion, a'i rhoi i Abraham, a roes ei wraig Sara nôl iddo. A dywedodd Abimelech, dyma fy ngwlad o'th blaen, cei fyw lle bynnag ydym i ni. A dywedodd wrth Sara, dyma fi wedi roi'r frawd 1,000 o ddarnau arian. Bydd hyn yn dyglurio ac yn dygyfiawnhau'n llwyr yng ngwydd pawb sydd gyda thi. Yna gweddiodd Abraham ar Dduw, ac iachawdd Duw Abimelech a'i wraig, a'i forynion, a chawsant blant. Oherwydd roedd yr arglwydd wedi llwyr atal bob planta yn heili Abimelech o achos Sara, gwraig Abraham. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ganwn ni. Ni ganu o'r llyfr Emyr, rhif 465. O'r 165, Pereru yn Oedf, mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gerllaw. Ac ymlaen yn ei sefyll yn ei ganu dyn ni. Yn
Nw'n ni weddio dyn gilydd eto, nw'n ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti. Yn awr am dy air di. Diolch am y llyfr yma. Diolch am yr hyn sy'n gennym ni o hanes Abraham. A'r ffordd nes di weithio yn ei fywyd ac yn ei brofiad a arglwydd fel ni wedi gweld mewn gymaint o ffyrdd mae bywyd Abraham ac ei brofiad ohono ti yn rhoi rhyw batrwm, yn rhoi esiamplau i ni o sut mae'n edrych i ni fel pobl yn dy ddilyn di. Arglwydd ni'n gwybod am Abraham a fe yw tad ein ffydd ni a dyna yr peth oedd yn ei nodweddu a mewn ffordd y peth mwyaf pwysig amdano fe oedd bod ti wedi ddewis a wedi garu a'i alw ac wedi addo pethau iddo fe ond nath ei gredu. Nath roi ei ffydd yn o ti ac am hynny nes di i gyfrif yn gyfiawn. A dad, ni'n diolch bod ni yn gallu profi'r un peth. Trwy ffydd, i ni yn gallu bod yn iawn gyda thi. Ond dad, ni'n gwybod hefyd fod yna bethau eraill yn mywyd Abraham sydd yn helpu ni, yn ein paratoi ni ac yn ein dysgu ni. Ac dad, ni'n gweld hynny fan hyn eto wrth i Abraham grwydroddi wrtho ti, unwaith eto. Dad, ni'n gwybod yn iawn, mae dyna yw ein profiad ni arglwydd. Ni newydd canu. Mae oer a weithiau ar y dde ac ar yr aso i law arglwydd. Ni'n crwydro i'r dde ac i'r chwith. Ni'n colli'n ffordd. Ac arglwydd yn aml yn ffeindio'n hunan wedi pellhau oddi wrtho ti. A wedi dewis mynd ar lwybrau ffôl. Dad, ma fe i ni. Ma fe i ni. Diolch arglwydd bod ni'n gweld yn Abraham fod yna ffordd yn ôl at y ti. Ac dad, ni diolch i ti am hyn. Diolch am dy gariad di. Diolch am dy ras di. Diolch am dy ymynedd di, arglwydd. Ni'n gwybod pe bai unrhyw un wedi'n trin ni, y ffordd rydyn ni wedi drin di arglwydd, byswn ni wedi rhoi lan arnyn nhw. Byswn ni wedi troi cefn arnyn nhw. Os oedd pobl wedi'n trin ni fel i ni'n drin di arglwydd, byddwn ni ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda nhw. Ond arglwydd nid fel na rwy ti yn raslon ac yn drigarog, yn barod i fadde. Dad, ni'n diolch i ti. Tra'n bod ni yn elynion, tra'n bod ni'n dal yn bell oddi wrtho ti. Fe nes ti yn dy gariad trefnu ffordd i'n hachub ni, trwy'r arglwydd Iesu Grist. A dad, ni eisiau dod heno felly. Ac ni eisiau dod yn edifeiriol a dod mewn ffydd. Arglwydd, falle bod yna rhywun yma. Falle bod yna llawer, falle bod ni gyd yma heno arglwydd. Ac mae'n gwahanol ffyrdd i ni wedi pellhau oddi wrtho ti. Falle bod yna bethau yn ystod yr dyddiau, neu'r wythnosau, neu'r misoedd, neu hyd yn oed y blynyddoedd diwetha. Pethau ni wedi caniatáu i ddod rhwng ni a thi. Falle bod ni wedi tynnu'n golwg ni oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist. A wedi mynd ar ôl pethau eraill. Dad, falle bod ni erioed wedi credu o gwbl a dal i fod ar goll ac yn ein pechod. Beth bynnag yw ein sefyllfa ni heno, arglwydd, gad i ni weld fod yna ffordd i ni ddod ato ti. A chael maddeiant a bywyd yn ei holl lawnder trwy'r arglwydd Iesu Grist. O, arglwydd yn Duw i ni. Diolch i ti am yr efengyl ni. Diolch fod yn newyddion da i
bob un sy'n credu. Ac Arglwydd ni eisiau cyflwyno nawr. Ein plant ni yn yr eglwys. A ni eisiau cyflwyno plant hynny sy'n dod un clybiau a'n gweithgareddau ni fel eglwys. A ni eisiau cyflwyno i ti ein ffrindiau, a'n cyfeillion a ein teuluoedd ni a'r holl bobl hynny ni'n dod i gysylltiad â nhw. Ac Arglwydd ni'n gweddio ni di ein helpu ni yn ein bywyd ni. Helpa ni i fod yn dystion da a ffyddlon i dy gariad ni. Helpa ni i fyw bywydau mor dda fel bod pobl yn rhyfeddu ac Arglwydd yn gorfod gofyn i ni beth yw'r reswm am y gobaith sydd yno ni. Dad, ni eisiau dwy'n clod i denw di, nid anfri. Ni eisiau pobl i feddwl yn dda ohono ti. Ni ddim eisiau rhoi enw drwg i ti. Helpa ni felly, os gweli di fod yn dda. O Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Gwarchod ni, gwarchod dros ein meddyliau, a'n calonau ni, cadwa ni yn agos at y si. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall cyn i ni edrych ar air Duw. Rhif 532 yn y llyfr yma. Dyma tlawd a'r llesgar i oed. Bethodd ddilyn ôl dy droed. Llwybrau pur yw reiddo ti, oll yn sanctaidd, oll yn gi. Rhaid fy ngolchi'n hyfryd wyn cyn y teithiwr llwybrau hyn. Golch fe ogrwydd yn dy waed. Cydd bobai, rwy'n iachard. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganid yn gilydd. Trowch gyda fi i Genesis pennod 20. Mae'n bosib iawn os ych chi di bod gyda ni yn gweithio yn ffordd ni trwy lyfr Genesis, mae'n bosib iawn bod chi heno di cael rhyw deimlad o deja vu. Felly bod chi wedi bod yn craffu'ch pen a meddwl, hang on, mae hwn yn swnio yn hynod o gyfarwydd. Ydy Emyr di drysu? Na gen i di wneud hyn yn barod? Nag yw rhan yma o'r stori di bod yn barod? Os chi ddim di bod gyda ni, os chi'n ymuno heno,
Mae yna benod, nôl Genesis penod 12, lle mae rhywbeth hynod o debyg yn digwydd. A felly chi'n cyrraedd penod 20, a mae yna rhyw deja vu, achos mae nhw mor debyg. A beth sy'n digwydd yn y penod yma, mae Abram yn crwydro. Yn llythrenol ac yn ysbrydol. Mae Abram yn teithio heb arweiniad clir gan Dduw i ryw fan newydd. Nôl ym mhenod 12, mae'n teithio lawr i'r Aifft, fan hyn mae'n teithio i ardal Gerar. Tra bod yn y llefydd hynny, mae Abram yn dweud celwydd, neu o leia yn twistio y gwirionedd am ei wraig Sara. Oedd hi yn perthyn iddo fe o bell, ond mae e'n dweud mai ei chwaer yw hi, achos dyw e ddim eisiau i neb ei ladd a'i chymryd hi yn wraig iddyn nhw. A yr hyn sy'n digwydd ym mhenod 12, a mae'n digwydd fan hyn ym mhenod 20, yw mae'r llwybr yna. Y llwybr mae Abram yn ei gymryd yn arwain at broblemau a dioddef. Mae'n ddyfyniad ar y meddwl i lot wrth baratoi wythnos yma. Dyfyniad, mae lot yn gyfarwydd efo Winston Churchill yn dweud hyn, yn ôl pob tebyg nath e ddwyne gan rhywun arall o'r enw George Santayana. Yr ddyfyniad yw, those who do not learn history are doomed to repeat it. Neu falle, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. A mewn ffordd, dyna be ni'n gweld yn profiad Abram fan hyn. Dyw Abram ddim wedi dysgu o wersi'r gorffennol. Dyw e ddim wedi dysgu o'r mes fath o bethau nôl yn Genesis penod 12, a dyw e heb ddysgu, a felly mae'n gwneud yr un peth eto. A felly mae'n rybydd mawr, rybydd clir i chi ac i fi yn y benod yma. I ni mewn perygl o grwydro. I ni mewn perygl o adael yr arglwydd a llithro i bechod. Chwy'n meddyliwch nawr am Abram, oedd cymaint o bethau wedi newid iddo fe, ond do. Chwy'n oedd Genesis 12 cyn bod e yn credu yn yr arglwydd a hynny'n cael ei gyfrif yn gyfiawnder iddo. Genesis 15 oedd hynny chi'n cofio. O Genesis 12, cyn bod Duw yn gwneud y cyfamod yma gyda fe, oedd e wedi profi cymaint mwy o ffyddlondeb Duw. Oedd e yn gwybod cymaint mwy am yr arglwydd erbyn hyn. Oedd e wedi bod yn dilyn yr arglwydd nawr ers blynyddoedd a blynyddoedd. Oedd ei enw wedi cael ei newid o Abram i Abraham. Ond mae'n dal i gallu crwydro. Mae'n dal i gallu wneud mes o bethau. A felly, i ni, heno, yn edrych o gwmpas am yn amrywiaeth mawr yma o ran oedran. Y bobl yma sydd falle wedi bod yn dilyn yr arglwydd ers ychydig o amser. Mae'n y rai yma sydd wedi bod yn dilyn yr arglwydd am hirach nag i fi wedi bod ar wyneb deiar. Ac mae'n y bobl yma a chi wedi cael pob math o brofiadau, a chi'n gwybod pob math o bethau am yr arglwydd, a chi wedi bod yn ei ddilyn yn ffyddlon ers ddegawdau. A mae eisiau ni fod yn wyliadwrus. Mae'n dal i fod perygl. Mae eisiau ni byth i feddwl i'n hunan, na i ddim cwympo. Fi'n iawn nawr. Mae eisiau ni osgoi'r ysbryd balch a hunan gyfiawn a hunan ddibynnol yna sy'n meddwl, wel, dim perygl i fi mwyach. Dyna sy'n dod drosodd yn Genesis 20. Y pwynt cyntaf fi eisiau i ni nodi yw yr llwybrau cyfarwydd. Llwybrau cyfarwydd. Wel, y cwestiwn yw pam fod Abram yn syrthio i'r trap yma eto.
Pam bod e'n gallu gwneud camgymeriad sydd mor debyg yn Genesis 20 i'r hyn nath yn ôl yn Genesis penod 12. A mi'n credu'r ateb yw oherwydd fel pobl, i ni'n dieddol o lithro nôl i hen batrymau. Ni'n ffeindio'n hunain yn mynd nôl ar lwybrau cyfarwydd. Fi wedi roi'r esiampl mae i chi o'r blaen. Oedd na adeg, fi'n cofio fe'n glir, o'n i'n gyrru adre rhyw dro, ac oedd y radio mlaen, a sa'n gwybod o'n i ddim wir yn canolbwyntio, ac nes i ffind o'n hunan yn stopo'r car tu allan i'r hen di. Y tu o'n i ddim yn byw ynddo fe mwyach. O'n i ddim fod yno, ond o'n i ddim wedi bod yn canolbwyntio, ac felly ar rhyw fath o autopilot, o'n i jyst i mynd nôl i lle o'n i arfer byw yn hytrach na'r tu lle oedd gen i allwedd ar ei cyfer a lle oedd Catrin yn aros amdano, o'n i yn y lle wrong. Pam? Wel, achos os ni ddim yn ofalus, ni'n ffeindio'n hunan yn mynd nôl i hen batrymau, yn mynd nôl i llwybrau cyfarwydd. A mewn ffordd, dyna sydd wedi digwydd fan hyn i Abram. Ni ddim yn clywed lot, ni ddim yn clywed cweith pam beth sydd wedi ysgogiau i symud ac i ymdeithio i'r ardal yma ac i aros yn gerar, ond mae'n amlwg bod e jyst i cwympo i'r hen arferiad yna. Mae'n dweud, yn dydi, mae'n cyfadde nes ymlaen, pan oedd a Sara a'r teulu wedi gadael i'r y Caldeied, bod e wedi dweud, reit, os ni'n mynd i rwle, dyma ni'n mynd i ddweud. Just i trio cadw ni'n saff, nawn ni esgus bod ni'n frawd a chwaer yn hytrach na gŵr a graig, a roedd dim byd i newid. Chwa ma yna, fel pobl, mae'n bechodau i ni'n tueddu tuag atyn nhw yn does. Mae yna bethau sydd yn demtasiwn i ni, sydd ddim yn demtasiwn i bobl eraill. Mae yna gamgymeriadau ni yn fwy tebygol o'i gwneud. I Abram, mae'n amlwg bod yna rhyw dueddiad ynddo fe i amau ac i fod yn ansicr am Dduw a ddiwydion Duw ac am ddiffyniad Duw. Oedd yna rhyw dueddiad yn Abram i ofni pobl a be bydden nhw yn gwneud iddo fe. Oedd yna rhyw barodrwydd ynddo fe i ddweud celwydd neu i dwyllo os mae dyna fydda yn ei siwtio neu yn fanteisiol iddo fe. A falle chi'n clywed yr hanes yma, falle yn ôl yn Genesis 12, o'ch chi'n meddwl, wel, bys ni byth yn neud hynny. Oce, falle byddwch chi ddim, da iawn chi. Ond mae yna bethau chi yn ei wneud, yn gyson. Mae yna gamgymeriadau sydd yn ail ymddangos yn eich bywyd chi. Mae yna batrymau sydd yn amlygu ei hun yn eich bywyd chi. A bydd Abram ddim yn disgyn iddyn nhw. Mae yna demtasiynau yn codi i chi. A bydd Abram ddim yn stryglo dyn nhw. Ond wrth gwrs i ni, maen nhw'n demtasiynau mawr ac yn gryf. Fel pobl ni di, os allai roi fel hyn, ni di cael ein weiro yn wahanol yn do. Hynny yw'r un natur ddynol sydd gyda ni gyd. Ni gyd wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. I ni gyd hefyd yn rannu'r natur ddynol, syrthiedig, pechadurus yma. Ac eto fel pobl, ni hefyd yn wahanol i'n gilydd. Mae'n amrywiaeth. Mae gennym ni bersonoliaethau gwahanol, mae gennym ni temperament gwahanol, mae gennym ni wendidau gwahanol. I rai pobl, mae pornograffi, pethau chi'n gwylio ac yn edrych arnyn nhw ar y we neu ar y teledu, mae hynny yn demtasiwn ac yn broblem mawr. I rywun arall, falle bod e ddim yn broblem. Falle iddyn nhw bod yna rhyw dueddiad i fynd yn gaeth i yfed fwy na dylsyn nhw, neu i
gyffuriau neu i chwilio am gysur mewn rhyw fan arall. I berson arall, falle mae rhywbeth i wneud efo'i hunan ddelwedd yw'r broblem. Y ffordd maen nhw'n edrych ar eu hunan yn y ddrych. Maen nhw eisiau ac yn dibynnu ar pa mor golygus neu prydferth ydyn nhw ac yn dibynnu ar hyn mae pobl eraill yn meddwl ohonyn nhw. Dyna y peth bwysica iddyn nhw. I rywun arall, mae yna demtasiwn i orweithio ac a taflu hunan i mewn i'w swydd a'i gyrfa ar drail pethau eraill. Ni gyd efo temtasiwn y gwahanol. Mae gen ni bethau yn ein gorffennol ni o cyn gaethon ni'n hachub. Ac ers hynny hefyd wrth gwrs. Patrymau anoeth. Llwybrau. Cyfarwydd. Os ni ddim yn ofalus, os ni ddim yn gwylio'n traed, byddwn ni'n naturiol yn ffeindio'n hunan yn ôl yno. Nawr, beth yw'r ateb i hyn? Wel, yr ail bwynt sydd yn yw hyn, yr ateb cyfarwydd. Os ydyn ni'n gwybod bod yna lwybrau cyfarwydd, i ni mynd ar ei holen nhw, mae yna ateb cyfarwydd. Yr un ateb ni wedi clywed sawl gwaith yn barod. Yr un ateb oedd nôl yn Genesis 12. Yr un ateb sydd i'n holl broblemau ni mewn gwirionedd, sef dychwelyd at yr arglwydd. Dychwelyd at yr arglwydd. O'n i'n edrych bore yma yn yr ysgol Sul efo'r y plant hyn ar Salm 23. Yr arglwydd yw fy migael. Y geiriau hyfryd yn dyn nhw. Gallu gweud bod Duw yn fugail i chi, ond wrth gwrs, fel un o'r boes yn nodi yn syth, wel, os yw Duw yn fugail i ni, be ma'n gweud amdano ni? Wel, beth i ni defyd? A beth chi'n gwybod am ddefyd? Wel, ydym maen nhw'n creu gwlan a maen nhw'n crwydro. Maen nhw'n crwydro. Chi'n aml os ych chi'n mynd allan i'r wlad, yn gyrru trwy'r wlad, chi'n gweld nhw ar ochr rong y ffens. Ydy ffindio ei hunan ar goll neu ar gyfeilion a dyna sy'n wir amdano ni. Ni yn crwydro fel defaid. I ni'n ffeindio'n hunan yn mynd ar goll ac yn mynd yn ffordd ein hunan. A'r unig ateb wrth gwrs yw bod ni yn dychwelyd at y gorlan ac yn dychwelyd at y bugail. Ond dyna sy'n wir fan hyn yn dyfa am Abram. Unwaith eto, ni wedi gweld tro'n dro ar ôl tro yn dyn ni dechrau'r benod, mae fel petai Duw ddim yn y darlun i Abram. Yn wir, mae Abimelech yn cael fwy o ymwneud gyda Duw yn rhan fwyaf o'r benod yn dydi, a pryd mae pethau fel petai'n dod yn iawn i Abram eto, pryd mae pethau'n sorto hunan mas i Abram eto, wel pa mae e'n dychwelyd at Dduw. A be ni'n gweld fan hyn yw yn ei ras, mae Duw yn trefnu pethau mwyn procio Abram ac mwyn arwain traed Abram yn ôl at Dduw ei hun. Mae Duw fan hyn yn trefnu fod yna salwch ymhlith Abimelech a'i deulu a mae Duw yn datguddio mewn breuddwyd i Abimelech be sydd wedi bod yn mynd ymlaen. A thrwy hynny, yn dod ag Abram nôl at y fe ei hun. Ac yn ei ras, bydd Duw yn gwneud yr un peth i ni hefyd. Os i ni yn bobl iddo fe, os i ni yn ddefaid ei gorlan os mae fe yw ein bugail ni ac yr arglwydd Iesu yn fugail da wedi rhoi ei fywyd trosto ni mwyn ein prynu ni a'n cadw ni, yna fe nawn ni fyth cael ein colli'n llwyr. Naeth e ddim caniatáu i ni gael ein colli. Ni ddw neb pwy o'n llaw i byth medda'r arglwydd Iesu Grist. Ond os y'n ni yn crwydro, fe wneith e'n disgyblu ni. Fe wneith e drefnu ffyrdd
i'n cywiro ni, ac ar y degau i'n darostwm ni, mwyn i ni weld ein hangen a'i geisio fe. Mae yna degau yn does, wedi bod yn wir efo ni, efo'r plant, lle byddai'n gweld un o'n plant ni'n trio gwneud rhywbeth, a fi'n dweud, gad i fi helpu ti, a maen nhw'n dweud, na, fi'n iawn. Anne wedi bod yn dysgu siwr i'n wneud i laces hi. Ac, mae'n dechrau dod nawr, ond mae yna degau lle mae yna gwlwm yn datblygu ac yn hytrach na gofyn am help, mae'n jyst yn cario ymlaen a tynnu'n galetach a wneud mwy a mwy. Ac mewn ffordd, dim byd fi'n gallu gwneud ond am chydig bach, jyst sefyll nôl a gadael iddi gweithio hunan mewn i gwlwm mawr ac yna gofyn, dad, please, wneud i sorto hwn. Mae'r arglwydd yn caniatáu hynny ni weithiau. Mae'n gadael i ni weld ein hangen mwyn i ni ddod yn ôl at y fe. A dyma yw'r ateb. Dyma'r unig ateb. Dychwelyd at yr arglwydd. Hyd yn oed os ych chi wedi bod yn Gristion ac yn dilyn yr arglwydd fel oedd Abram wedi bod yn gwneud ers degawdau, ni'n mynd i syrthio. Ni angen edryfarhau, ond ni'n gallu dychwelyd at Dduw. Yn wirionedd hyfryd yr efengil, yn dyfa. Ni wedi'n cyfiawnhau drwy ffydd. Ni yn iawn gyda Duw. Mae'n bywyd ni yn ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae e wedi delio gyda'n pechod. Ni wedi ein cyhoeddi yn gyfiawn. Ond, i ni yn y broses nawr o gael yn sancteiddio. A fydd hynny wastad yn work in progress. A fydd y gwaith yna ddim yn cael ei gwblhau hyd ddydd Crist. Hynny yw, nid dyma fydd camgymeriad ola Abram. Dro ar ôl tro, mae angen iddo fe a mae angen i ni i ddod nôl ac i geisio'r arglwydd. Dychwelyd ato fe. Diolch iddo, mae'n y fyddeiant i'w gael. Dyna glywon ni bore yma, ond dyfa. O'n i'n clywed y bore yma am yr arglwydd Iesu Grist. Yn mynd i'r groes. Yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei gamdrin ac yn cael ei gondemnio ac yn dioddef ac yn marw ar groes. Nethon ni glywed am yr arglwydd Iesu Grist yn cymryd arno fe ei hun cosb ein pechod ni. Holl ganlyniad ein pechod ni. Arno fe ei hun unwaith ac am byth mwyn delio gyda'n pechod ni. I ni gael fynd yn rhydd. Mae yna fyddeiant. A felly beth bynnag yw'r mes i chi wedi wneud o'ch bywyd chi. Siwr bynnag i chi ar hyn o bryd wedi crwydro. Pa bynnag mor bell i chi wedi ffeindio chi'n anoddi wrth yr arglwydd, pa bynnag mor sych i chi'n teimlo i'ch calon chi ar hyn o bryd. Mae yna ffordd yn ôl, a'r unig ffordd yn ôl yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae falle fan hyn bod yna berygl arall yn does. Yna berygl i ni syrthio i bechod. Ond wrth i ni glywed am yr efengil a clywed bod yna ateb cyfarwydd i'n crwydro ni, falle bod yna berygl arall, sef y perygl o feddwl, wel na fe, sdim ots. Os fi'n gallu cael myddeiant, yna sdim ots beth i fi yn i'w wneud. Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. A felly fi eisiau nodi un pwynt ola, y canlyniadau cyfarwydd. Y canlyniadau cyfarwydd. Dyma ddyfyniad arall enwog i chi. Y tro mae gan Albert Einstein. Albert Einstein ddweud hyn, insanity is doing the same thing over and over and expecting different results. Insanity, doing the same thing over and over and expecting different results. Be ni wedi gweld am Abram? Wel, mae wedi mynd lawr yr hen lwybr cyfarwydd yma. Ac oes, mae yna ffordd yn ôl, oes, mae yna fyddeiant i'w gael, a diolch beth am hynny, a mae'r un peth yn wir amdano ni. Sut i ni wedi crwydro, sut i ni wedi methu,
Mae yna ffordd yn ôl. Ond mae'n ddal i fod canlyniadau. Ond un o'r pethau sy'n nodweddu pechod yw fod yn ddinistrio. Dyna pam fod y Beibl yn siarad mor ddifrifol am bechod. Mae'n gwneud synwyr wrth gwrs. Hynny, os mae Duw yn berffaith, a mae Duw yn un sydd yn rhoi bywyd ac yn gwneud pethau'n dda ac yn ffrwythlon, ac os mae pechod yw torri cyfraith Duw a mynd yn erbyn ewyllus Duw ac yn mynd yn groes i gymeriad Duw, yna wrth gwrs, wrth reswm, mae pechod yn mynd i'n harwain ni lawr llwybr, nid just drygionus, ond dinistrio. Mae'n mynd i wneud niwen, mae'n toxic. Mae pechod yn niweidio ein perthynas ni gyda Duw. Mae pechod yn niweidio ni'n hunan mewn ffordd. Mae pechod yn niweidio ein bywyd ni a'n perthynas ni gydag eraill. Mae chwarae gwmpas gyda pechod fel chwarae gwmpas efo tân. Be sy'n gallu digwydd pan chi'n chwarae o gwmpas efo tân yw, wel, chi'n gallu llosgi eich hunan. Chi'n gallu llosgi'r bobl o'ch cwmpas chi, chi'n gallu llosgi'ch tŷ chi lawr. Ac wrth gwrs, os chi'n llosgi'ch hunan, mae yna bosibilrwydd o cael eich gwella. Os chi'n llosgi pobl eraill, mae yna bosibilrwydd iddyn nhw i gael eu harbed. Os chi'n llosgi'ch tŷ chi lawr, mae yna bosibilrwydd o adeiladu, ond bydd dal canlyniadau yn bydd. Os chi'n llosgi'ch hunan, mae yna greithiau. Os chi'n llosgi pethau lawr, mae yna gost i'w hael adeiladu nhw. Fan hyn, Genesis 20, yr un peth ac yn Genesis 12, mae yna ganlyniadau. Mae'n rhaid bod yna ganlyniadau. Hynny, yw'ch chi'n meddwl am berthynas Abram a Sara? Mae'n rhaid bod y berthynas yna wedi dioddau. Chi'n ymwybodol o hynny ar y deg, yndi chi? Wrth i chi ddarllen yr hanesion eraill amdano nhw, bod na yn aml rhyw densiynau yna. A faint o hynny oedd oherwydd bod Abram yn barod iawn i ddweud celwydd amdani a chaniatáu i'r ddau ohonyn nhw i gael ei gwahanu a hithau i gael ei chymryd. Oedd hi wrtho fe? Yn sicr ni'n darllen fan hyn bod yna ganlyniadau i Abimelech, y bobl oedd o gwmpas Abram. Mae yna ganlyniadau i dystiolaeth Abram. Hynny yw, mae Abimelech yn gofyn iddo fe, beth oedd yn dy feddwl wrth wneud, y beth oedd, mae bron bod yn dweud wrtho fe, hynny, ti wedi colli dy ben di? Sut roedd fi wedi pechu'n erbyn i beri ti ddwy'n pechod mawr arno fi am teyrnas? Oedd Abram fod yn dystiolaeth i'r bobl o'i gwmpas o ddaioni Duw ac o ras Duw ac o gariad Duw ac o sancteiddrwydd Duw ac oedd wedi sbwylo hynny yn do. Mae yna ganlyniadau i bechod. Weithiau bydd y creithiau hynny yw gweld am weddill ein bywyd ni. Weithiau bydd na feichiau ni'n gorfod cario oherwydd rhywbeth ni wedi wneud, a byddwn ni'n cario hynny ac yn gorfod talu'r pris yn siarad yn fydol am weddill ein hoes. Mae yna faddeuant i'w gael. Does na ddim condemniad terfynol, mae'r arglwydd yn dal i'n caru ni a'n derbyn ni a ni'n gallu profi tangnefedd a heddwch yn ein cydwybod ni. Ac eto ar yr un pryd, mae'r sgil effeithiau'r canlyniadau cyfarwydd yna yn parhau. Ond fi'n siŵr bydde fe ddim yn cymryd lot i bob un ohoni feddwl heno am enghreifftiau o hynny. Naill ein ein bywyd ni, neu y mywydau pobl o'n cwmpas ni. Enghreifftiau o lle mae rhywun wedi gwneud rhywbeth
Ac yna falle wedi gwneud yr un peth eto. A falle wedi gwneud yr un peth eto, ag eto. Ac yn y diwedd mae wedi arwain nhw lawr llwybr. Ac falle bod nhw wedi edrych ar rhai, a falle bod nhw wedi profi maddeuant yr arglwydd am y pethau hynny. Ond mae'r mes, y dinistyr, mae'n gadael tu ôl iddyn nhw. Yn parhau. Ac eto mor aml, ni'n gallu gwneud hynny yn dyn ni. Ni'n gallu gwneud y camgymeriad ffôl yna o feddwl, bydd pethau'n wahanol y tro yma. Ni'n cael ein temtio gan rhyw bechod, ac a ni'n meddwl i'n hun yn, bydd e werth e tro yma. Insanity. Gwneud yr un peth, eto ac eto, a disgwyl bydd y canlyniad yn wahanol. Na, mae pechod wastad yn arwain at niwed, mae wastad yn arwain at ddinistyr. A felly gwae ni os ni'n trin pechod yn ysgafn. A sut gallwn ni? Dyma pam bu Iesu farw drosto ni. Dyma pam oedd rhaid iddo fe ddiofe. Dyma pam oedd rhaid iddo fe fynd i'r groes. Mae wedi'n caru ni cymaint fel bod yn fodlon roi ei fywyd mwyn ein hachub ni rhag ein pechod. Ac mwyn nid yn unig tynnu i ffwrdd colin pechod, marwolaeth yn i'w, does dim angen i ni ofni marwolaeth mwyaf, ond mae Crist wedi marw mwyn ein rhyddhau ni rhaid rym pechod, a'n gosod ni'n rydd nawr trwy nerth yr ysbryd glân i'w ddilyn e ac i fyddhau iddo fe, a byw ei fwyn e, a byw bywyd sydd yn dod a lles i eraill, a daioni i eraill, a bywyd i'r bobl o'n cwmpas ni. Mae yna fyddaiant i'w gael, diolch am hyn. Yr ateb cyfarwydd yna'n ateb hyfryd. Ac eto, mae eisiau ni fod yn wyliadwrus. Gwylio bod ni ddim yn llithro lawr y llwybrau cyfarwydd yna, achos mae'r canlyniadau hynny mor ofnadwy. A'r clod i'r arglwydd. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynau wrth i ni orffen heno. Rhif 91. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni sifloi le nid ie a nage yw. Cyfamod gwir ni chyfnewid i'r chwaith. Maint ei pla, daw tyrfa i ben ei taith am yr bennill ola yn dweud hyn. Llithro i'r llaid, a llygru defaid Duw, cyfamod sy'n i'w codi i fyny'n fyw, a golchi gyd ei holl aflendid hwy. Mae dwy'n o'r bedd heb ddim am hiredd mwy. Ond yn ei sefyll i ganu.
yn ei weddio. Arglwydd, ni yn diolch i ti am yr efengil yma sydd yn sylfaen i'n bywyd, ein unig obaith ni. Arglwydd yw dy gariad a dy drygaredd di. Ni methu achub yn hunan arglwydd, ni'n gweld hynny mor glir. Dad, helpa ni nawr wrth i ni dy ddilyn di. Helpa ni i osgoi temtasiwn ag arglwydd helpa ni i sefyll yn gryf. Ni ddim eisiau pechu mwyach arglwydd, ni ddim eisiau i unrhyw beth i ddod rhwng ni a thi ag arglwydd, ni ddim eisiau brifo y bobl o'n cwmpas ni mwyach. Ni ddim eisiau dwy'n anfri arna ti. Ond dad arglwydd, pan fyddwn ni yn syrthio? Pan fyddwn ni yn crwydro? Diolch. Diolch fod y ras di yn ddigon a dy fod ti yn ein galw ni nôl ac yn cyfeirio'n llwybr ni nôl at y ti dy hun. Yn barod i'n croesawu ni. Diolch arglwydd. Ni'n gofyn nawr bydde ti gyda ni. Ac yn ystod yr wythnos nesaf yma bydd yr hyn ni wedi glywed heddiw yn help i ni a bydde ti yn siarad â ni ac yn ein nerthu ni a'n harwain ni trwy'r ysbryd glân sanctaidd di. Da, derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.